Khapangni takhoktai bohoksong belekhaino lachima singsa koktoma haino hai kawi phaisauka saroksa bothabo kunglatui klangkha hangke saroksa biriman mano obo haino kaisa koktoma tabo bwsano yakarui tabo haino hai khari thangsaka kobuni chalabai obo haino kaisa koktoma kawi phaisauka khowai tulasikor amchai Komal Singcho Kamingni takhok Bijoy Debbormani bihik bukhok Suruta Debborma Thangnai 15/6/2024 salmario Tulasikor hatiwo Aadhar card bai rang uthona hinai thangmani phiaba nago kifili phailia paithago koktoma saimankha Telemura chakmagat Jarailung Kamingni Sosen Debborma bai khari thangka hinai koktoma phiaba khapang tahotai buhuksong Takhok Bijoy Debbormani bihi bukhok Suruta Debborma tai Telemura amchai chakmagat Jarailung Kamingni Sosen Debborma bai bo khari thangmani bahaike kharka bahaike malaikha phaidi chini koktibini bisingtui jeng sai malayano tabo koktoma sukroboi Telemura amchai chakmagat Jarailung Kamingni Sosen Debborma bai Tulasikor amchai Komal Singcho Kamingni Suruta Debborma borok knei bahaike malaikha boro nuglaikha boro sinilaikha himale Ono Chaudhary Komal Singcho Kamiwo kaisa pathor factory tongo eba aro pathor sanamboi tongo tabo phiaba o pathor sanamtaniwo Sosen Debborma chakmagat ni siming phaiui bo orwo tipar malkhung mothorui tongphaio phiaba yang Suruta hangke bini amchaiono bo bihik bwsai borok aro samung tangui tongjao phiaba nukhongo samung tangyakhe borok chanani kwrui obo haino borokni nukhung phiaba borok hisangni khe nukhungni thangui aro samung tanglaimani borok bukhungni khlaino Bijoy bai Suruta phiaba orwo Sosen Debborma songke aro tipar malkhung mothoro phiaba oroni simingno dara basi hinui porichoy wnglaio yang Sosen Debborma hingke Bijoy Debborma no dara ringui yang Suruta no hingke bachi ringui borok kok kwtui khok kwtui saboi kara thanglai tongmani halo aphurni simingno Sosen Debborma bai Suruta Debborma khamai khamja laiui halo katal bolaimani kwnui hamjakmu yang Sosen Debborma hingke Surutani nogo phaiui Surutani bwkhano na sapaio Surutano manani bagui Surutani nogo phaiui wak bahan paituo tok bahan paituo tai chuak nungphaio obo haikino Surutani bwkhano paiui tini Surutano khogitlang thangka Sosen Debborma kok thaino tongo khapang dohotai buhuksong khumbale joriui thangka hingke khumno kholnani mano khomulungo aina bai thangka hingke bo aina painani mano hatiwo thangke obo haino tini kaisa koktoma hamjak lai kaijakmani bihik bai kaklai thangphano te kaisa hamjakmu mano katal hamjakmu abo haino nukjago Sosen Debbormani bihik bini already no bihik bwsa tongo phiaba bini bihik bai kok banglai bo janjani lama wnglaijak yango bihik kwrwikha nukhungo yango te kubuni bihik no hingke bo hamjaka obono tongo khum kaisa joriui thangka hingke te kaisa khumno kholui mano bario habui yang aina bai thangka hingke bo painani mano hatiwo thangka hingke no obo haino tabu din por din omo haino katal upro katal pailei tongo tabu aina katal khum katal obo haino pailei tongo Tripura hasteni Tiprasa kaijak sela Tiprajak kaijak bwrui obo haino tabo slalai tongo din por din khum katal aina katal pailei tongo tai tui khalaio tabo yango Suruta Debborma kha thangmani yagulo hingkeno yango Surutani bwsai Bijoy Debborma lengmani sisaya omo hai 2-3 bar salni lengui tongo tabuk bo bihino muito manjagui yang nukhongo thapao horsingya tabo haino tabu bahamjak tai bwsala tai bwsai tabu belekhino mokolni muktui kuplung wnglaija Suruta khari thangmani yagulo saroksa bothabo kungklatui klangkha hingke saroksa birman mano obo haino tabu bukhok Suruta bahamjak bwslano yakari klangmani yagulo tabu biriman nangjak bwsai Bijoy Debborma bukhok Suruta Debborma Sosen Debborma bai khari thangmani yagulo bwsai Bijoy Debborma lukurokno koikha bihik Suruta Debborma no jesa jaga phano nugui tongkha hingke phatar haste rogo phano nugui tongkha hingke bihik no dati no Rambutone baidi tai sahaja baidi hinai koikha bwsai Bijoy Debborma Suruta Debborma bai Sosen Debborma no jesa jaga phano nugui tongkha hingke phatar haste phano nugui tongkha hingke Tripura haste phano nugui tongkha hingke lukurok chini koktibini kokduk number bai norok kwrung hordui
tai kakok Bijoy Deborma no norok kisa help khlaijadi tai chuba hojadi tai bihingno bini nukhungo taisa kifili rohorbadi norok nugui tongkha hangke kakok Bijoy Deborma lengmang tongkha tai bosala Prakash Deborma bo lengmang tongkha tabu nukhungo thapa horsingya tai borni nukhungo chanani nangni tabu belai khino jongjalo ongoi tongkha bukhuk Suruta Deborma ni jotoi sajala khoroksano tai bwsai masa tai tabuk bahamjak masa borok khorok borikhe nukhungo tongmani tabuk nukhungo khorok tamsi tongsiu bongni Suruta Deborma Sosen Deborma bai khari thangmani yagulo Champuhar PSO tini pulis sok bai thangui kogla mungikha bwsai Bijoy Deborma tai Telamura PSO bo thangui malaikha bwsai Bijoy Deborma nainedi o mangphili sagan tini je champo than phaimane tangi phaikya niyawo satan digiwa ane bere body gna rok ta gosigda digna rok phalo digna thotene digna ni rang monate ngai ka ni rangbo nahana ni account ni rangbo thongna ni thamane sopolia nga karana batam bagi sopolia ba ngara agi pathar factory ni project tom sigda o pathar factory wo kipa salona ngone chakmagan ni apo bungke sajindra ni songlo layo nga abo ba o gari o kam khamen jaga nong gorob tabo samkhayo ngara hate ke boros bisinti kubulai bubru sinilai toka abang semia nene bing haniki phone to tong am bing haniki phone kare sarani phone o sarani phone ba boy उनको सनी के सास खाई तन सनी के बुइया से अगर आज फोन मंग न तम टैप खायो तो फोन बैना नने बिहनी मोंग काय पारांग के कमल से पारा नने मोंग काय नने बिहिक जे ओमो हाई फोन बै कक साइ तमरक नंग की जाना मान मान इको आतिन फोन मान जथे रिवा आपते रंग लेता गे छम न खाय गे yang to basai abdin no khada nane bunyo beri diuta kento ob sulah kai beri kagzak sikada berengok ob beri no kap suya kage botong ya nenti ke kento bobono tong bagi sinno beri no kaban beri kelang mane bo khub nukum khaisana bagi yamma bo kai hin dakhana tabo bana rang phunugui ka kam chawi kelang mane mo बारे थाना रही छमखु का हम हिंद का बखता से तोना ननि चाइ त तong ले खरा बस खरकसा निया तैमासा भिरो बतमान न तong तो बजकता उनका नियावा आन चराय बुमान खतंगे काथने तीन बलंग जाक निया जे फुम मचल में संजो तो मची तीन बलंग ती बखम मल तो बाबर कोन माय मन तार नगिदा खरबुरी सिखो तले मन परिबर चिकनते बता मासा साइचो निने लामा बका के खम सिगदा ओ चलाबा इके निने बिहिक जे काम फाइपरो नंग तर तंग लगिवो काम फाइपरो ओ काम फाइपरो गले निने बिहिक बाय निने बस ओ जे ताबु चला ओ जे ससेन देब्रमा बकी गाना रखदा सामुं तां नातामो तांफुर तांगो आपो सामुं कामनि समय बा कुमरो गाना कुमरो हांसालंगो आबा आरि के कोन फात्रा कोरो सारसा फात्रा बो सालायो तामरो सा इ कता बरंता ओ बसै रगं लायो सिंजां आबा आना सिखं बासिक सायबले बे आते तिना आं बबंगाना mang काम खनि एबले बे सेतोना ताबो नोंनि बिहिनो तामो कक कसानाय आन बिहिनो गाय बो दसंनि फन थांगा बो थामसिगाय फन थांगाना जलि फन थांगाना नोंसा लामा सायगे कर थामना तैसा आगिन हागे फिरो खैतो आं बो फिरो खै बांबन मुसे हिया नारगो ani busla sinna ba ambele khair ka din bagi tabbo saya ni kai ko tiling gari wo sinna no khana alama phalaman busu ku baka nge boka por onan nugu khair yada ta sama gorang ke nini bihi nok ni thangpro je ongkhori thangpro yak ro gorang to retong bini 3000 moto tangana yago ta yara ni uthok tumane tangana 3000 se 6000 sengana तो तोंथन दी रंग ना बा अंत बनो ताप फके ताबुक जे
fatar haste rogo je tong tong nai Bangalore Chennai Hyderabad aba hai rogo Tiprasa rok baksa ba chagiri khayo baksa ba gari mothoro baksa hangke ba company rogo samung tang tong nai rok jodin nugui tong kha hangke ni bihingno borno nong tam ko kasanai borno jotono khulumbo jodi mo ani berino nukha mongna koijo taisa boro arno romui tonto mongno taya kathon romui taisa amon malari no bago kontrak khato ni bihik kama mani le bordino iko 15 tarik ta miya koitan jora kama 10 ta rogo 7 ta rogo thamma iko 10 ta rogo kanya gari kata nok ni hingke phungni 7 ta thango hingkai o chalaba je thangmani hingkai 10 ta 11 ta rogo kokta ba ki ni bihik thangmani yagolo ki nang bai kok de krengkha ano saikalango tokti pai ba ja khai chalai di ni saikala songsok tande ani sal da khai to hingkai nangle sangsok to nikha tokti man jalia o dugano o dinda tokti ki kire khama hingkai chalani nokle borobo hin saiman nang chalani nokayo chakmagat mokbari jarailong thangda phaikya thangi thika tam sai ro harbin nokni borok ba nogo thangi de manai kya bin nokni borokla sungbai bu khabiya ni mangsi bono sawo mo nogo bu khabiya sungbai bu khabiya borokla kisa sidrani kongno elakani wa buji bumanta o saka direct sai tangoble nge bongni kamini borok ki ni bihingno bini logyo nura nukha he ba sai de man ka he bonot langi thango kamma ka po tula sikani beri tuja ro ni kaisa kusuna saka phondo ngai nung na ke kere aran ke bo khunu yana ating phon da to kai tong pho bak sakai nung nai bo nukha nugya khai nugya aptita saimam ha telemor thangmane yagulo tam koktuma mankha telemora to borok mia khorni tei 8ta romen digi wano kol khai oda kata ano ke borok ba sosok baliak mia tini tulasi koro usobini bahna jumi sani rang hanan thangmani akai Google Pay te rang nainmani rang tulok yangai manliako akai bank da borok thangai rang uthugui na halainani hin thanglaimani tulasi koro akai rang erlai khana kaje na sombobona ori phalmani rang akai orang dinai khai nogo phaigabu akai bokhai nogo thopali o gari station no borok tamongkha tamokha saimalia akai khorungbo nogo thopalia akai paka no ko ano borok kol khai horka o na hana dung nogo thopalia borok thanga borok tamkha nei gasini phungkai chung phailei phaya ka nei olha khus khabar khaina lekha butu jagawa thanga nei khai o chala bai thangu hne borok o nogo khonkhalawa kolong wakha dimani jagawa ki partalo khusala khai akai o chala bai link kok brok salemo ra bora ano sai khnarika akai sabame pore hanga bobai da thangka tamkha him thangnali kana nei chung thangleka aga thangka hanga kai thango pore hanga kai firis phaljak rok chung nuguikha hanga bihik bai kesing kereng laijak rok chung khnaika hanga nok talari jak thang nuguikha o chala bai chung malailia hanga bumano khai sapo ma ang ko bairewo thangka ang tei nogo phiroglia agai buma sungka po nugo nung sabai thang hin sungmani tulasi ko ni borok masa to muhin sapu buma no agai chalabo saya buri bo saya tabo tulasi ko ni borok masa to muhin sapu buma no agai bihim no kai sapo o chala ang buri tlangi thangka baire wo nini manai nung tlang thangbai bai chidi ni sapu bihis no agai chung je aro wo cheri ne mani hanga kai cho ogo ani bahna juk bobain thangka na hina ang wan chukata agai ani kaisa koi mung dong ani bahna juk teusa jaga no taisa busai rok bai phai tong phaichun agai apsung no ang ani koi mung ngatabuk je fatar hasteo je samung tang tongnai rok no Bangalore Chennai Hyderabad dog tong tongnai rok lang tam kok kasanai nuk tong khangke je Hyderabad Chennai agai Bangalore aro rok je chini Tiprasa to kubang mano tongo kam phainai hin thangnai gari chalok nai kodar rok kam phainai
hostel tongnai ba dukan pat dok thang tongminai borok no ani poimung ang janoknai jodi borok no nokka hanggakai rombui teo isa chini tirpra o borok no pat hobui rohoroi o ka busai rok bai teo isa tongkhoin babe ang borok no khakoi nini mung kai ani mung kai Rajesh Kumar Deborma nang burini tamo ang burini bota kasat tabuk anggo bausung sama hanyo sana ninanggo ani ma je jaw kon tongchu je jaw kon sokto botesa hanya ningko jeng jotono bono nakaro jotono live go wase saya samu to khaja tingo ani jibo abono jeng joton nakaro jara takutai bu songbani baik sari sak soman jeta nuk tongnai rok ani ma nuk tongnai rok borok pesa ani baba erhonangko ani baba ni dukhono nugai angbo bukha belain dukhonago tamni hige sing je ma kebe iman hode sing dukhonagai mai rok saya ko ani baba mia horo 20-30 bar moto lengkha abo sing jeta an nog ni borok boba kini sing baba sing sarjona tomani sidang tak pinjona sing baba no ibo niawo sing hosa pano nia hosa sing ma thulia kisa phano obo kablai ma khatang nini mung kai ani mungka Prakash Deborma